Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарать. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен 13 кун юлчӗ. Республика пысӑк уява ҫӳллӗ шайра кӗтсе илме хатӗрленет. Кашни хулара, районта ҫак куна чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Республикӑра паян 6,5 вӑрҫӑ ветеранӗ пурӑнать. Вӗсенчен 165-шӗ тӑшманпа ҫапӑҫса сусӑрланнисем, юнлӑ ҫапӑҫӑва хутшӑннисем. Вӗсене Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне парнесемпе хавхалантарма палӑртнӑ. Ҫав шутра пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес ыйтӑва та татса параҫҫӗ. Пирӗн хальхи вӑхӑтра 6 ҫын ҫак ветерансем хушшинче сертификат илмеллисем ӗнтӗ. Паянхи куна 5 ҫынна ӗнтӗ сертификат ҫурт-йӗр туянма панӑ. Вӗсенчен ӗнтӗ 4-шӗ ҫурт-йӗр туяннӑ, пӗри халь ӗнтӗ ҫурт-йӗр шырать. Хальхи куна тепӗр пӗр ҫын пирӗн юлать ҫак сертификат илменни ӗнтӗ. Сертификат сумми ӗнтӗ 2 миллион та 200 пин ытларах. 2010 ҫултанпа 6,055 ветеран усӑ курчӗ. Ҫак усӑ курма ӗнтӗ 5 миллиард та 800 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Кӑҫал паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗ пулнӑ май мероприятисен пӗр пайне Чӑваш Енӗн фронтри паттӑрлӑхпа палӑрса Совет Союзӗн Геройӗн ятне тивӗҫнӗ ывӑлӗсене халаллаҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен ҫамрӑксем паттӑрлӑх урокӗсенчен тӗрлӗ куравра пӗлме пултарӗҫ. Ҫавӑн пекех волонтерсем вӑрҫӑ паттӑрӗсене чӳрече, балкон ҫуса тасатма тата ытти енпе пулӑшма палӑртнӑ. Ҫӗнтерӳ вальсне вара кӑҫал та кашниех ташлама пултарӗ. Республика шайӗнче тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсем иртеҫҫӗ. Шкулсенче тӗл пулусем ирттеретпӗр. Кашни библиотекӑра кӗнекесен выставкине хатӗрленӗ, ветерансемпе тӗл пулусем ирттеретпӗр. Пӗтӗмпе республика шайӗнче 2000 мероприяти иртмелле. Ҫак кунсенче вӗсенче 500 пин ҫын хутшӑнмалла. Пысӑк мероприятисем иртӗҫ Шупашкарта. Парад пулать. Унсӑр пуҫне Бессмертный полк та тухать. Кашни хулара та тухать вӑл. Шупашкар хули вӑл ӗҫ мухтавӗн хули. Ҫавна пула пирӗн хулара 21 сехетре салют пулӗ. Ҫӗнтерӳ парачӗ Шупашкарта республика тӳремӗнче иртет. Хула проспекчӗпе Шупашкар гарнизонӗн 1000 ытла ҫынран тӑракан пӗрлехи полкӗ, техникӑпа хӗҫ-пӑшалӑн 100 ытла единицинчен йӗркеленекен механизациленӗ колонна иртӗ. Репетицисем ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче тата ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗнче пулмалла. Ҫавӑнпа ҫулсене вӑхӑтлӑха хупаҫҫӗ. 1945 ҫулта пирӗн халӑх хамӑр ҫӗршыва кӑна мар, пӗтӗм тӗнчери халӑха нацистсенчен хӑтарнӑ. Ҫавӑнпа вӑл пирӗншӗн питӗ паллӑ. Ну, кунтан те ҫавне каламалла. Ҫав ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе пирӗн 27 миллион ытла ҫын пӗтнӗ. Тата нумай предприятисем вот саланса тухнӑ. Ҫавӑнпа вӑл пирӗн ӗнтӗ каждый ҫыннӑн кам та пулса ҫав вӑрҫӑра хутшӑннӑ. Ҫавӑнпах вӑл пирӗншӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ну, ҫавне шута илсен те пирӗн ветерансен пӗрлешӗвӗсем тӗрлӗрен мероприятисем ирттереҫҫӗ хальхи кунсенчен. Ну, тӗслӗхрен вӗсенчен пӗри Ҫӗнтерӳ ялавӗн часовойӗ. Георги хӑйӑвӗсене ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен валеҫме пуҫлаҫҫӗ. Раҫҫейре кӑҫалхипе ҫак акци 17-мӗш хут иртет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев.